M mali paɣibu din ka ŋmali m mali tiri ŋun kam zaa be Dagbaŋ ni be yaɣ shɛli polo din nyɛ Naya, ka mali nupuɣu zaɣ karili din bi yoli m mali ŋmɛri Naa Gbewaa zɔŋ ni. M puhiri Naa Gbewaa mini o kpamba ka puhiri Naa Gbewaa bihi ni o yaansi. And n yab kuɣu naa ŋun kam zaa be Yendi. N yab zuha naa, ŋun kam zaa be Yendi, yan nanim galisiya, n ku tooi zani kpe ni n kali bɛ zaa. Bɛ yaaŋa kpɛrina Naya, ka ti puhiri Naya bilichin kam zaa, ŋun kam zaa be Naya tiŋgbani ni, especially bikurili kam ni paɣisaribila kam zaa ŋun kam be Yendi, ni manim ban galisi Yendi, Manim Nation, Awuramaha Nation, ka ti ku zaani kpe ka teeri Naya ŋun kam zaa be Naya. Naya di mini di tiŋkpaŋ kɔɣila zaa ŋun kam miri Yendi. A bɔri ma nation ni n-kpɛri na ni bɛ ti zaŋ ma movie premiere n-zaŋ wuhi sokam. Aai, ti a yɛn shihila kpe biɛlifu. Salima n-daa kpɛna ka o mini o kuɣusi zaa ti laɣim naŋgban yini ka ti daa nya li. Niriba pia n-daa doli Salmaan kana Yendi, bɛ ni daa sapɔti Salmaan shɛm maa ti paɣiya pam. A bɔri maa nation ni n-kpɛri na Yendi. Ti bɔrila numbers maa ni di gari ti mabia maa ni daa nya namba shɛli maa. Di zuɣu ka ti ku zaani kpe ka gbaari bilichin kam. Ya ka gbaari bilichin kam gbali ni. Naya, a bɔri maa nation ni n-kpɛri na. Odi Dalo from Yendi, Kanawan, Kimberi n-ti tabili Nkunku mabia ŋun nyɛ Kɔngi ni Black Cat bɛ zaa bela Yendi. Yendi asanzalinim maa galisiya ka di mali bukaata ni ti teei bɛ yuya ni Mister Laka Nkunku personal manager n-lahi bala. Yendi asanzalinim maa ban galisi Yendi ka ti ku zaani kpe A bɔri maa zaani kpe ka gbaani ka gbaani o duna tiŋgbani ni m-balindi ŋun kam zaa be Yendi. Zomiya Naawuni, pahiya suɣilo m-balindi ya mi ka mali nuhi taɣiliri taba. A bɔri maa n-kpɛrimi na Yendi ni nti fabili tin ya ka yi kpɛna ti lihi n sinii maa Naawuni zuɣu. Kpɛmina ti lihi n sinii maa Naawuni zuɣu. Tikis maa nyɛla 20 cedi ka m balindi Yendi bia kam ni paɣa kam ni ninkurugu kam ŋun kam be Yendi. Ti yɛn kpɛm na yaa ka yi ti support Abɔrima nation ka ti movies maa ka di chaŋ zuɣusaa. Ti nyɛ in tabi sɔŋ shɛm ti ma bihi ŋɔ ban nyɛ baŋ zuɣu ti nyɛ kpaŋmaŋ zaŋ chaŋ bɛ polo. Ayi, Abɔrima ni kpɛrina yindi shɛli ŋɔ maa yaa chɛliya ka di mali dariza ka mali jiri. Support miya ti Dagbaŋ movie industry maa ka ti gba chaŋ tooni viɛnyɛliŋga. Di zuɣu 19th ti kpɛrina yindi Abɔrima ni kpɛrina ni ti ti ŋme m ma movie premiere n-ti sokam. Bɛ galindili, shɛba yɛli ni ti diya ka shɛba yɛli ni ti bi di, ka shɛba yɛli ni ti pili maa malila error nima. Shɛŋa beni dimli n-nyɛ li, bɛ tuhiri ti mi. Ŋun mi tuhira, Dagbamb yɛli ni kaman zahi ku tooi yu a, shee shɛba ku bahi bɔra ka shɛba jaa. Zaa mi yi ti kuli bɔra, to bɛ ni bɔri nyini ninvuɣ so n-che ka a suhu ka di ŋoora. A dindahima be ban yura maa puuni, a simnim lahi be ban yura maa puuni, maa ku tooi bɔŋɔ because of bɛ zaani yura maa zuɣu. Yɛtɔɣili ŋɔ zaa nyɛmi di chɛrimi tiri Yendi. Ti bɔri ni sokam zaa kana 19th maa nti ku maai o maŋa ka ti ti o kuɣu ka o ku ʒini n-nya filim maa n-nya nya bɛ ni shiri tarili yɛtɔɣ shɛli maa di biɛri ni bee di kani. Di zuɣu ti suhirila sokam zaa ni sokam zaa yina 19th of next month nti nya Abɔrɔmaha movie premiere maa din yɛn chaŋ shɛm hali ti naai. Di zuɣu Yendi Bikurili kam ŋun kam be Yendi ti paɣiya, ti puhiri Yendi zaa, ti suhirila sokam, yimiya na ti tab sɔŋ Abɔrɔmaha movie premiere maa ka di chaŋ zuɣusaa. 26 Naawuni gaafara, Container Park, Accra, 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 ti kanna. Accra, ŋun kam be Ankara, ŋun mali mi shili, Abɔrɔmaha niŋ kanna 26 Ti ku naai Yendi maa? Aai! Ti yɛn chaŋmi ti kpuɣi alapile ya lan lu Ankara. So Naawuni gaafara ni o nam ni o binshɛɣu kam puuni. Naawuni gaafara. Ti nyɛla ban chani Ankara. Di zuɣu m paɣiya pam. Yendi supportimiya.